Sinti ku tambe ku hecho ku e ministernan aktualmente den un promé siman kaba di gobernacion a bai exterior. Kon desaroyo aki bo ta wak? Pasobra awor aki no tin práktikamente ningun hende pa kontestá riba e preguntanan ku parlamento tin. Klaro. Di loke mi a komprondé tambe, na momento ku ministernan bai afó, nos mester wòrdu atendí ku esaki, nos mester sa esaki, i esei no tabata e kaso. Mi lo a preferá ku esei sí tabata e kaso pa nos tambe lo por ta bon prepará. Mi mester bisa hopi honestamente sí, sierto aktonan, desishonnan ku ta wòrdu hasí òf tumá, e ta parse ku nos lo mester karga e responsabilidat, pero nos responsabilidat ta pa kontrolá. I esei nos ta bai keda hasi kontinuamente durante e gobernashon aki. Mirando e desishon ku a kai mainta òf e posponimento anto di e liquiditeitssteun, bo lo kier pa bo ministernan ta kinan, bo lo kier pa bo ministernan tambe por duna kuenta. Pero esei no ta e kaso i esei ta duna nos mas mas rason tambe pa puntra mas pregunta dikon esei no tabata e kaso. Boso lo yama un reunion, boso lo pidi komo frakshon Raiz pa kisas e minister di Finansas, minister president bin atende un reunion i kontestá tur e preguntanan aki. Bo ta sinti ku esei ta na su debido lugá? Sigur ku si. Mi ta kere tin hopi pregunta, no ta solamente di pueblo so, pero di nos tambe komo frakshon Raiz den parlamento. Nos tambe tin pregunta over di kon e proseso aki ta bayendo na e momentonan aki. E preguntanan siguramente nos ta poniendo riba un rei. Mi mester admití si ta mi promé siman den parlamento, aunke mi a prepará, e ta mi promé siman awe. Pero gobièrnu no tin ku duna kuenta solamente na nos den parlamento, pero tambe na pueblo. I anos mester segurá ku nos por representá esaki mihó manera posibel tambe ora ku gobièrnu tin ku duna kuenta na nos i na pueblo. Un kos si mi sa, nos no por kòrta mas den kuido, nos no por. Nos hendenan ta sufriendo, nos ta den pleno pandemia, kasonan ta subi, kasonan ta baha. I mi no ta kere mi tin ku bolbe menshoná kon esaki ta afektá e salud mental di nos hendenan. Entonces pa nos sigui kòrta unda ku no por kòrta mas, mi no ta kere esei ta un opshon. Pero lo mester bin un desishon, desishon lihé sí, pasobra nos hendenan no por tuma mas riba nan tayó, loke ta trata e sufrimiento ku nos ta den dje awor.